Real Sound Masters. Last week. Yeah. Wathini wena? Savakala isindaba. Wayibopha wayilayita ndayitsala zange ndibhilive ndakhohlela kanye iyanthatha zange ndibhilive incinga zalevithatha ndaqala ukucingilize nanplane highs namajida hayi zange ndibhilive wayibopha wayilayita ndayitsala zange ndibhilive ndakhohlela kanye iyanthatha zange ndibhilive incinga zalevithatha ndaqala ukucingilize nanplane highs namajida zange ndibhilive wayibopha wayilayita ndayitsala zange ndibhilive ndakhohlela kanye iyathatha zange ndibhilive incinga zalevithatha ndaqala ucingilize naplane highs namajida hayi zange ndibhilive. It was all fun and excitement namajida ebhasini uGaraf came with a plan ubamba itrack ePC. He was like I got 2 revolvers plus nale yakho ipistol singayenza lento gonondo like professional njengamagiza sanqina sathi ayitsala indoda yefasa amabhanti kwahlohlwa isikhali ndaqonda high show ihlangene iplan so le track soyithola njani ekhathi nginazelo bro Quarter to 3 must be ready so gaqa tracking xa isithi N2 phezu kwayo sinyathela imaster hand grenade boom then ndakhomba kuso sibozo ngebhaki salutha bro say no more uthethe kwindlebe evayo ucacela umgulukudu isolid le plan mebrule indoda ezophula out ithola imbumbulu sivumeli kwenzise gonondo hlisa umoya be cool ngamajida ethu la sumosha le mission soqala soon enye into andithanda ikakha indoda ekugwatshayo ndayiraya benifuna uqonda savana ndifuna igwala kakushuba indaba wayibopha wayilayita ndayitsala zange ndibhilive ndakhohlela kanye iyathatha zange ndibhilive incinga zalevithatha ndaqala ucingilize naplane highs namajida zange ndibhilive wayibopha wayilayita ndayitsala zange ndibhilive ndakhohlela kanye iyathatha zange ndibhilive incinga zalevithatha ndaqala ucingilize naplane highs namajida hayi zange ndibhilive eneyouth mayisheke emva ndifuna igwala kakushuba indaba this is my first time ndenzele kaka ndifuna ukubhatyaza ngezokuqala le ayongusmash and grab uthathela amasomza kwispaza le igold mine ukhe wazibona isigidi uzibambe ngesandla niba ngathi ndiyaphambana xa ndicinga izaka siye mkantanga nditshutshiseka kungoku ngaske ndisibone offload itraka sithi chwembe kwi-getaway car sithi west likamva siphakathi mama esibangweni kuviwa ngathi baba wayibopha wayilayita ndayitsala zange ndibhilive ndakhohlela kanye iyanthatha zange ndibhilive incinga zalevithatha ndaqala ucingilize nanplane highs namajida hayi zange ndibhilive wayibopha wayilayita ndayitsala zange ndibhilive ndakhohlela kanye iyanthatha zange